Embaixadora Mudansa Klimátika Austrália apresia ho projetu Konserva Bee ne'ebé konsege fó benefísiu ba komunidade sira iha suku Fatuqueiro. Embaixadora Mudansa Klimátika Austrália ne'ebé reprezenta governu Austrália segunda ne'e hala'o vizita ba projetu Konserva Bee ne'ebé implementa husi Permatil, Tilofe no autoridade lokál sira iha suku Fatuqueiro Gleno. Embaixadora Mudansa Klimátika Austrália apresia tanba husi projetu ne'e bele fó benefísiu ba komunidade sira, no mós ida-ne'e esperiénsia ida ne'ebé Austrália presiza aprende mós husi Timor-Leste. Well, I think the way that Australia Liuhusi vizita ida-ne'e, embaixadora bele haree iha oportunidade karik atu haree oinsá Timor hatán ba asuntu mudansa klimátika, atu servisu hamutuk ho komunidade sira. No benefísiu boot ba embaixadora, bainhira mai vizita iha ne'e, atu haree oinsá komunidade sira servisu hamutuk, oinsá sira implementa projetu ida-ne'e, konserva bee, kuda produtu sira hanesan ohin ita haree hotu ona, ida-ne'e oportunidade di'ak mós ba Austrália atu aprende fali husi sira-nia viziñu Timor-Leste. As well by being part of this project. Diretór Permatil hateten, husi projetu ne'e konsege hamoris fila fali bee-matan 16 ne'ebé durante ne'e maran iha suku Fatuqueiro. Hamutuk ho autoridade lokál, hamutuk ho Tilofe, ho movimentu konservasaun bee iha Ermera tomak. I depois ita hahú iha 2018, iha Fatuqueiro, i depois ita organiza akampa Ermera nian 2022, i 2024 ita organiza akampa nasionál iha ne'e. I ho esforsu ida-ne'e mak iha nia impaktu pozitivu barak la halimar. Entaun, kuaze bee-matan 16 ne'ebé maka durante ne'e menus ka maran, i agora komesa bee di'ak, komunidade sira parte okos agora komesa uza. Ha'u hanoin esforsu ida-ne'e maka ita halo, espera katak fatin ida-ne'e, tinan ne'e ita sei organiza akampa internasionál, partisipante sira husi rai seluk, inklui husi Austrália, sei mai iha ne'e, ita atu fahe esperiénsia ba malu, oinsá mak bele apoiu iha a nivel rejionál. Xefe suku Fatuqueiro hateten, durante ne'e iha suku Fatuqueiro, liuliu iha aldeia Palemanu, susar atu hetan bee, maibé ho programa ne'e konsege hamoris bee-matan sira, no daudaun ne'e komunidade sira asesu bee ho di'ak, aleinde ne'e hamenus mós inséndiu iha tempu bailoron. Problema bee moos ne'e hasoru maka'as liu. Ne'e sente hela katak se ami la hasoru Permatil ho Tilofe atu apoiu ami lalais ho situasaun ida ne'ebé ke kadalak ho ke debu ne'e. Entaun, ha'u sente katak iha ha'u-nia aldeia kraik, aldeia Palemanu ne'ebá, ida-ne'e sai vítima boot ba bee. No liuliu tan kuandu tempu bailoron ahi han rai. Ida-ne'e maibé agora iha 2024 hanesan ohin dadeer ha'u esplika ona katak ahi han rai iha suku Fatuqueiro laiha, no ami sente katak bee ne'e ba ami iha duni tanba ami haree husi rai matak hela de'it iha tempu bailoron. Hafoin vizita projetu ne'e, Embaixadór Mudansa Klimátika Austrália kontinua kedas ba partisipa atividade husi Klenuk Tasi ne'ebé realiza husi CARE iha Ulmera Likisá. Iha atividade ne'e, embaixadór ne'e apelu ba joven sira atu sai hanesan solusaun hodi redús problema mudansa klimátika iha Timor-Leste. Santina de Jesus, Agostinho Faluchai, GMN.